Tere jälle Algoritmi kuulajad, eetris on meie 132. episood. Ja mina olen Tiit Paananen Veriffist ja täna minuga koos nagu ikka Brit Liivak Nortalist. Ja täna räägime siis iGamingust. iGamingust, igamingust. Ja eesti keeles kõlab palju paremini. Ei ole igamingust. Peaaegu igamingust, jah. Et me pole väga palju sellest algoritmis enne rääkinud, et see on nagu suur valdkond, seal tehakse palju arendust ja vaatame siis, kuidas seal nagu reaalne töö käib, et millised on tehnoloogiad, milline organisatsioon, kuidas kogu asi kokku tuleb. Et, ja meil on siis palutud siia külaliseks Kristjan Uba, kes tervist. On siis, tere Kristjan, Petsoni leiutasime tiitliga tuumapealik. Ehk siis Head of Core. Et räägi natukene Kristjan mõne sõnaga kuulajatele oma tausta lahti, et saame nagu tuttavaks, siis lähme juba saate teema juurde. Olgu nii. Ma tarkvara arenduse kandis olen ikka tükka aega olnud. Ma alustasin kunagi embedded eestikeelisi SART-süsteemide maailmas. Tegime Bang & Olufsenile, tegime hunnikud tarkvara, speakereid ja nende telekaid ja muid audiosüsteeme. Ja siis mingi hetk liiksime edasi ja siis on tehtud kõvasti testimise ja tarkvara arendusega seotud asju, et kuidas seda ikka paremini teha. Mingi hetk liitusin siis Petsoniga, et teha täiesti teises valdkonnas asju ja siin sai tehtud siis kõvasti kuidas on muutuvas maailmas tiimide ehitamist ja kuidas siis väike Eesti tiim viia sellesse, et ta suure ettevõttega korporatsiooniga siis ülend Euroopas nagu saaks samale pulgale ja see arendus, see on nagu siuke juhtimise poole raske töö, aga isiklikult ja ma olen rohkem ütleme siukse arendus ja minu jaoks siukseks, et noh, see oli lihtne, teeme testimist, see on raske ja siis testimise õpetamine ja arusaamine, et see tegelikult kõik on üks ja see sama asi, et see oli põhiline minu siuke suur ampluaa. Kas Eesti nii-öelda ettevõtte taust ongi, et Petson loodi siin nagu engineering selline haru või toimus seal mingi ühinemine, ostmine? Siukses maailmas toimub väga palju üleostmist ja liitumist ja nii edasi, et Petson Group loodi küll palju varem, aga Tallinnas seda jõudis siis, kui ta omandas toonase Nordic Gaming Groupi, mis oli loonud Triobeti brändi nimelise saidi siin ja selle omandamisega toimus suur rahvaste rändamine, liikumine, tehnoloogiate muutus, Linuxist Windows ja alustame sellest, eks ole, ja kõik muu siin otsa ja siis on oleme nüüd seal, kus me oleme oma .NET ja TypeScript ja Angulari maailmas. Okei. Aga nüüd tavakuulaja jaoks, et tõenäoliselt Playtech on nagu rohkem võibolla tuntum ettevõtte Eesti sees, eks ju, et kas siis, kui ma nüüd nagu puusalt lihtsalt tulistan, kas Petson on nagu lihtsalt natuke väiksem Playtech või? Mitte päris. Me oleme tegelikult Playtech on meile, ütleme, teenuse pakkuja. Ehk siis mida Petson teeb? Petson on Steami näitele võibolla hea rääkida. Petson on nagu Steam. Petson pakub võimalike variante, mida kasutaja teha saab ja Playtech on üks teenuse pakkuja, kes siis oma mänge nagu Steam libraryski pakub. Aga meil neid partnereid on veel, neid on päris palju. Microgaming Evolution, NetEnt, neid on üks loetamatu kogus, kes oma mänge meile pakub siuke alateenusena. Et selles mõttes me oleme ikkagi vahendaja, on see siis nagu Netflix või Steam või Spotify, kes pakub nii-öelda lõppkasutajale teenust, millest me siis integreerime hästi palju muid erinevaid variante ja lahendusi. Et mõnes mõttes isegi nagu platform Playtechi taga? Peal võibolla on parem sõna. Selles mõttes, et Playtechil on endal ka hunnik nagu süsteeme, mis kokku seob, mis teenuseid ta pakub. Me siis nii-öelda avaldame need lõppkasutajale, sest lõppkasutaja muidu neid nii-öelda tema asju ei näe. Et me teeme sinna peale normaalse kasutaja liidese, ehitame sinna juurde võimalikud maksevahendid kõik võimalikateks variantideks, mida inimest huvitab ja siis teeme kõik nii-öelda Playtechi asjad kättesaadavaks läbi meeldiva seadma, mis kliendile sobib, et kõik selle nagu kokku ühendama.
siis see on nagu selline agregaator põhimõtteliselt , et lisaks Playtechile on ka teisi mängutootjaid seal all , eks ju . jah , põhimõtteliselt võib nimetada küll , et me oleme suures osas agregaator ja see , eks ole , lisandväärtus , mida meie loome , on siis see , et ongi agregeeritud paljud erinevad variandid , sest inimesed tihtipeale tahavad ühte spetsiifilist asja ühelt tootjalt ja teiselt tootjalt ja kolmandalt tootjalt ja siis on neil lihtsam , kui need on kõik ühes kohas koos mugavate nii-öelda kasutaja featuuridega , et kuidas seda kõike teha . No siis see Steam'i paralleel on vist päris kohane , et erinevad tootjad tuua nagu käe nii-öelda lõpptarbijale lähemale . ja just ning siis loomulikult ka seesama nii-öelda väljatoomise osa , et näed , need on uued asjad , need on sarnased asjad , mida sa juba proovinud oled , need on kõige populaarsemad asjad . ja nii edasi ja nii edasi , et sellist tüüpi lahendused ja siis noh , teine pool , seal on see tehniline jama , et see tuleb ju võimalikult kiiresti ja mugavalt kasutajani viia ja kuna kasutajad on üle kogu maailma . siis on see natuke ka meie mure , et see jõuaks võimalikult reaalajas kasutajani mm-hmm. Mm-hmm. Nii , aga sina oled nüüd head of core , eks ju , et . jah , mis . et see on nagu selline suhteliselt loaded tiitel . mis see tuum seal on ? Tundub tähtis , et  jah , Petson mingi hetk siin hiljuti jagas ennast erinevateks tükkideks ja kui on erinevad kasutajavertikaalid , siis peab olema ka mingisugune sihuke horisontaal , mis vaataks , et need asjad koos püsiks ja core või siis tuum seadmed või siis tükid on see üks osa , millega siis mina tegutsen , et need oleks läbi kõikide vertikaalide ühtlaselt hästi töös ja toimivad  et selles mõttes on see core , see on siis midagi , mis kasutavad , mida kõik alad kasutavad , on see , mida siis meie teeme . see platvormiseerimine ja selle tuuma koostöö nagu vertikaalidega , et mis selle tingis nagu selle muudatuse ? see on tarkvaraarenduse ju tüüpiline lugu , et kui sa kasvad väiksest ettevõttest , sul on üks tiim , kes teab kõike sellest tootest . Ja siis te muudkui kasvate , arenete , kliente tuleb palju , rohkem asju arendada , siis lõpuks tekivad mehed , kes teavad nagu rohkem back-end'i asju , siis teevad mehed , kes teevad rohkem front-end'i asju . ja siis Petson oli analoogseks kasvanud , et meil oli hunnik mehi , kes teadsid , mida teha nii-öelda back-end service ite poolel ja hunnik , kes tegid front'i . aga kui sa tahtsid midagi nagu nii-öelda lõpuni tehtud saada , mis vajas muudatusi igal pool  siis seda oli jõle raske teha , sest katsu sa need mehed leida ja ühtlaselt tööle panna . Tolleks ajaks olime vist juba ka 500 inimest arenduses olnud . ja see ühtlustamine läks ikka väga aeglaseks , et ka lihtsaid asju ära teha . ning teiselt poolelt igasugune sihuke , ka arendaja jaoks muutus asi väga tüütuks , sest et . kuidas sa teed asju , kui sa tegelikult ei tea , kuidas see front'is välja paistma hakkab või seda front'is kasutama hakatakse . sellist , ütleme , omanditunnet või vastutust selle ees , et mida ma teen , kuhu ma teen , seda oli väga raske saavutada , sest puudus seos . ja siis me lõimegi selle sihukeseks , noh , konkreetseks vertikaaliks , et vaadake . me teeme selle tiimiga neid asju back'ist front'ini , mis toetavad nüüd , ma ei tea , registration flow'd , et see saaks tehtud . või siis nii-öelda gaming flow'd , et me saaks mänge avada , integratsioon oleks tehtud ja me saaks selle nii-öelda teenusepakkuja asjad kõik nagu toimima , on ju . et ja sealt see põhiliselt tuligi , nii saab neid asju teha kiiremini ja vähem mugavamalt . no aga sõltuvused ikka jäävad alles , et kui see vertikaalil on mingisugune sõltuvus core'ist , eks ju , et siis ta peab seda kuidagi nagu lahendama ja siis , kui sul on selline sõltuvus , siis tekib sinna vahele mingisugune oo , meie asi , meie sõltuvus on praegu tähtsam ja prioritiseerimine ja kanda nagu probleem lihtsalt nagu muudab oma olemust . aga jääb alles . Tõsi , loomulikult ega ei ole võimalik ju täitsa välja lõigata . Eriti kui alguses kohe , kui platvorm oli teistmoodi ehitatud , eks ole , aga . Suund on sinna võetud , et see tiim peaks saama deploy da või siis nii-öelda turule viia neid asju kõik iseseisvalt , et see . siis vertical tiim saab põhimõtteliselt nagu on end-to-end ownership , nad teevad algusest lõpuni kõik ise , eks ju . Just nii . See sõltuvus core'ist on igal juhul olemas ja eks seal toimub suur hunnik kommunikatsiooni , et millal me midagi teeme , millal
üldiselt on tegelikult meil teistpidi, et meie teeme valmis ja siis teised tiimid peavad võtma kasutusse. Et see on natuke nagu selline platform tiimi moodi rohkem, et platform tiimist otseselt keegi ei sõltu, aga nad loovad mingi põhja, mida siis kõik teised saavad ja vahel isegi peavad kasutama. Just, pigem niipidi, et teistpidi sõltuvust on ikka maru harva, kui nemad tahaksid, et meie midagi teeksime. Et sellisel teistpidi sõltuvus saab tekida siis, kui arhitektuur on selline, mis neid sõltuvusi pidevalt tekitab, eks? Ja loose coupling on siuke hea printsiip, mida sellisel juhul järgida. Ning austades me ei ole ka nagu teinud piiranguid, et sa ei tohi meie koodi baasi puutuda. Vastupidi, kui sa näed midagi, mis meil on jamasti või sa tahad muudatust, tee aga PR, me mergime selle ära ja magic, eks ole. Kui kõik testid jooksevad läbi normaalselt ja probleeme pole, siis ei ole kellegi selle koha pealt nagu probleemi. Okei, see on väga huvitav avenue praegu. Et viia see prioritisee või sõltuvuste haldamine nagu task managementist nagu PR tasemele, eks, et ma lähen sinu repasse, teen seal kiirelt mõned asjad, panen mingid testid võibolla juurde, võibolla ei pane, ja võibolla kirjutan need testid halvasti ja siis järgmine kord kukub platform mingisuguse memory allocation'i peale nagu pikali ja mingid vennad hakkab vaatama, et mis deployment siin oli viimane, eks, ja siis leiavad, et keegi on midagi siin ehitanud ja pum, ongi konflikt. No see risk on muidugi olemas, ainult et seda saab maandada sellega, et suvaline commitment ei jookse kohe nagu laivi, vaid see vaadatakse ennem üle, eriti just nagu meie nii-öelda core service'ite puhul, et sa võid meile PR-i teha, aga selle vastuvõtmine on loomulikult peab vastama teatud kriteeriumitele ja testi tulemustele, et need asjad päris nii läbi ei lipsa, aga eks see risk on igal pool olemas. Kui see suur platformi teed, siis mälulekked võivad olla juba erinevates libraryites, mida sa kasutad sisse ehitatud. See peab väga teadlik olema, et nendest mööda vaadata. Teine võibolla riskantsem aspekt, mida ma näen, on see, et võidakse teha just kui nagu topelt tööd, et keegi teeb mingi lisanduse sinna koori ära, kui tegelikult selle tuuma arendusplaanis kuskil kaugemas tulevikus on juba mingi analoogne ja võibolla põhjalikum arendusplaanis. Et kui palju seda ette tuleb, et keegi näeb, mul on väikest asja vaja, et ma teen selle täienduse ära, aga pärast kui vaadatakse üle seda pull requesti, siis nähakse, et kuule, et me tegelikult juba siin kõrval arendame seda sama asja ja hoopis põhjalikumalt ja suuremalt ja et laiema kasutuspinnaga. Tõsi, siukest tuleb ette, aga see ütleme, see probleem laheneb kommunikatsiooniga, et me üritame ikkagi olla nii läbipaistvad kui võimalik. Meil on vist iga kahe nädalagant vist. Ja iga kahe nädalagalt räägime sisuliselt kõigi erinevate teiste suurte arendajatega, et mis on meie arenduskavas, mis on tulemas lähiajal, mis on tulemas kaugemal, paneme plaanid paika, kui me teeme natuke nüüdla pikemaajalist siin kvartali plaani või nii, siis need asjad ka ühtlustatakse teistega, et kuulge, kas teil on midagi väga vaja kindlasti järgmise 3 kuu jooksul, et paneme need paika ja räägime. Kui palju neid valdkondade juhtaja üldse on? Kui suur see grupp on, ma mõtlen, kellega seda kooskõlastust tarvis teha? Ei ole väga suur. Meil on, kui süksed suured tükid ongi gaming, on engagement, on onboarding and customer care. Siis on veel nii-öelda paymentsi osa on natukene eraldi ja kogu sportsbook on natukene eraldi. Aga ütleme, nendega meil on väiksem seos, nad on natukene tehniliselt, platformiliselt eraldi. Et seega ütleme, mul on 4 põhilist siukest suuremat gruppi, kellega koos need asju teha. No, siis on kenasti tehtav. Aga kui sa nüüd mõtled, mis võiks olla see järgmine organisatsiooni suurem muutus, et kui neid inimesi ei oleks 4, vaid neid oleks, ma ei tea, 40, on ju. Siis see mudel enam ei töötaks, et kuhu sa siis selle viiksid, kui ettevõtte kasvab veel 2 või 3 korda niimoodi, et või muutub keerulisemaks kogu see platform. Võibolla me mõnes mõttes oleme seal, mida sa kirjeldad. Ma küll ütlen, et need on 4
arejad , aga need on kõik sihuke circa 50 inimest arejad koos arenduse ja kõige muuga , eks ole . et sellises mõttes ta veel nagu toimib . kui neid oleks palju rohkem , siis peaks väga , väga hoolikalt läbi mõtlema just selle , et kas me üldse nii saame töötada , siin ma arvan , et on mingitest suurettevõtetest õppida , et kuidas Microsoft üritab oma asju teha või ja jagada omavahel . et see väärtus , et need nii-öelda vertical tiimid oleks oma end-to-end responsibility ja autonoomiaga ikkagi olemas . et kuidas seda säilitada ja kuidas neid toetada siis erinevate ütleme siis tuumakomponentide uuendamisega . seal ilmselt suhtlusprobleem jääb alles ja ega see on ka ainus asi , millega seda saab lahendada . ma ei kujuta ette , et tehniliselt võiks seda veel kuidagi palju lihtsamaks teha . üks huvitav selline valdkond , mida võiks veel poukida , on seal see nagu need toetavad tiimid on ju , et ütleme seal infosec'id , DevOps'id , DevExpert , quality engineering ud , eks ju . et nemad on siis osa core'ist või ? Jagatud. Ja mõistan , see on selles mõttes on see ikkagi jagatud , et . iga vertikaal peaks sisaldama kõike selleks , et need asjad ära teha . selge see , et on tsentraalne DevOpsi grupp , mis jälgib nii-öelda ja tsentraalne riistvara grupp , mis säilib nii-öelda , et need asjad oleks meil paigas . aga mõte on selles , et igal vertikaalil on kõik vajalikud ütleme kompetentsid ja skillset'id olemas . loomulikult sõltuvad tiimist , inimesest , tehnilisest tasemest ja projekti spetsiifikast võib olla seal rohkem või vähem seda omavahelist sõltuvust ka tsentraalsest tiimist , on see siis DevOpsi või muul tasandil . Security on rohkem tsentreeritud , seda ei ole nagu iga areja juures , et seda enamasti ei ole vaja , nad on . ütleme väga spetsiifiline punt , kes neid asju teeb . aga noh , eriti just ütleme testimise ja ütleme performance ja selline pool on igal arajal kindlasti endal olemas , sest muud moodi ei ole võimalik . kuidas sa saad olla vastutav oma jupi eest , kui sa ei oska teha nii-öelda basic asju ? Okei. Nüüd , kui see muudatus toimus , et läksite sellest ühest sellisest võib-olla . arhitektuuripõhisest lähenemisest see nagu äripõhisele lähenemisele , eks ju . et mis siis arhitektuuris nagu tuli muuta ? arhitektuuris on ikka väga palju muutu , sest et asjad ei olnud originaalis eraldi deploy tavad . Sul ei olnud sihukest tükki , et ma saan nüüd ise teha , ma ei saanud seda flow'd teha . noh , kogu ja see mõnes mõttes ei ole veel igal pool tehtav praegugi , mõned asjad on veel lahendamata . et kuna ütleme näiteks meie front on Angulari single page app , eks ole , väga tore asi . aga kuidas me seal sees siis deploy me ühte widget'it või ühte library't , seal on erinevaid tehnilisi lahendusi , aga see , kuidas me olime ehitanud . selle asja originaalis ei toetanud seda , nii et nüüd selle ümberehitus on olnud aastatega väga oluline prioriteet , et jõuda sinna micro front-end'ide maailma , kus me saame selle sees teha väiksemaid asju eraldi . ja kuna meie noh äripool on ka see , et me . Deploy me oma front-end'i ühe korra läbi konfiguratsiooni , see kohaldub siis vastavale riigile , vastavale brändile , kus me oleme . siis me , mis teeb asja muidugi väga mugavaks , eks ole , me saame ühe korraga igale poole , kõik on tehtud ja maagiline . aga siis tehnilisel poolel seda ütleme kvaliteedikontrolli on märksa raskem teha . ja ühtlustada , et millal me oleme valmis nüüd välja minema ja tegema , et see protsess on võtnud kõvasti aega , et meil oleks väga ühtlustatud arusaam . Definition of done'ist igale tiimile , arusaamisest , mis on nüüd deployable ready , millal me need kokku paneme , et meie tsüklid normaalselt kõik toimiks ja me saaks nüüd lõpuks asjad lahti . siis tükeldada , et nad saaksid oma asjad ise teha , et see on olnud ikka tõsine ränne ja mõnes mõttes see veel noh jätkub , aga see tundub olevat hea viis , kuidas asju teha . kui me sinna front-end'i poole nüüd läksime juba , et kuidas seda quality kontrolli või seda testimise poolt siis seal tegelikult teete .
et tagada just seda , et kõik need seadistuse valikud erinevate regioonide näitel päriselt tööle jääksid hilisemalt , et kas see tähendabki , et tulebki kirjutada lihtsalt rohkem teste niimoodi , et kõik konfiguratsiooni valikud oleksid kaetud . ja kui tekib uus klient , siis tuleb üle vaadata terve hunnik teste või . et kui tekib nii-öelda uus konfiguratsiooni väärtus , et siis me peame nagu ka teste täiendama võib-olla suuremas mahus . jah , selles mõttes küll , kõvasti testide kirjutamist ja jooksutamist ja maintenance'it on vaja teha . kui me selle arenduse võtame , siis niimoodi , et meil on mingi tiim teeb oma jupikese valmis , kontrollib , et nende jupp teeb seda , mida nad tahavad ja mitte rohkem , kui nad tahavad või vähem . Vaatavad , kuidas integratsioonis toimib kogu ülejäänud kompotiga ja kui asi hakkab välja minema , loomulikult siis nii nende  vertikaal vaatab , et nende asjad toimiksid , kui siis on üldised testid , mis vaatavad , et kogu üldine asi ka toimiks . et PR-i tasandil me oleme jõudnud sinnamaale , kus sisuliselt iga PR , kui on commit'i saanud või mis on merge itud , siis automaatselt tehakse talle demo environment'i setup , jooksutatakse performance ja load test'id üle . et sa saad iga muutust eraldi näha , kas see on toiminud ja on toimunud degradatsioon  mingis osas , loomulikult me ei saa jooksutada kõiki performance ja load test'e läbi iga muutuse peal , sest see ressursi kulu on muidu kohutav ja see aeg , mis võib ka minna . aga noh , mingisuguse baasseti me saame seal üle käia ja sa saad seda demoda ka oma kliendile või noh , ütleme stakeholder'ile kohe , et kas see oli see muutus , mis sa tahtsid . et per muutus saab seda nagu teha , et  aga siis , kuidas see asi jõuab lõpuks nagu turule , noh , see on  omajagu testimist ja seal kahjuks on see rõõm , et ega ei ole lõputult aega kõike üle vaadata . kuskile tuleb nii-öelda inimene peab hindama , et see on olnud piisavalt hea . eks me näeme , kui on probleem , me saame teha rollback'i või roll forward'i , kui väga vaja on . ja niimoodi ta läheb . kui sa küsid nüüd uue turule mineku või uue kliendi puhul , siis meie jaoks ei ole mitte asi niivõrd kliendis , vaid küll uues , ütleme piirkonnas , uues juriidilises  kompotis , kus me peame kehtima , seal enamasti kehtivad samad reeglid , mis igal pool mujal ja tavaliselt on siis midagi lisaks . et selles mõttes me ei pea nagu kõike uuesti looma , me saame väga palju taaskasutada eelnevaid asju ja siis luua lihtsalt juurde , okei , et siin kehtivad need asjad ka . ja see taaskasutus on see , mis selle elu noh , teeb märksa lihtsamaks . kui nüüd võtta see osa , et neid jõudlusteste noh , on mitu komplekti , eks , üks on nii-öelda need põhitestid , mis jooksutatakse kogu aeg , üks on nii-öelda täiendavad . kes otsustab selle tiimi sees , et kuhu nüüd , millisesse komplekti see konkreetne test panna ? no see on tiimi enda otsus mõnes mõttes , et nemad teavad , mida see asi võib mõjutada , nemad on kõige lähemal sellele koodibaasile ja ka mõnes mõttes vastutusele , et kellele see mõjub , eks ole . et nemad selle teadmise järgi peavad otsustama , et millist seti me seekord kasutame . loomulikult on meil mingi dashboard , mis näitab , palju neid ressursse kulub ja kõiksugu nende asjade peale , palju me katame , on ju . ja tsentraalselt siis jooksutatakse öösiti nagunii repo peal , on ju . et siis me nii-öelda pikemad setid , et siis me näeme , kas on midagi kuskil toimunud , siis me saame välja öelda , et kuule , et siin on meil mingi jama , et vaatame üle , et kes mida siinkandis kuskil muutnud on ja kas meil on vaja seda suurendada . ma torgiks seda asja veel , et mille pealt nad selle otsuse teevad , et see on nagu  noh , et täitsa arendajana ühes tiimis mõtlen , et kas ma nüüd peaks panema selle testi siia nii-öelda baastestide hulka , mis mõjutab seda igat pull request'i või ma peaks panema selle kuskile teise komplekti , mis on nagu üldisemalt noh , vahel jooksutatakse mingi regulaarsusega . et kuidagi arendajana mulle tundub , et ohutum on panna sinna teise komplekti , mis teatud regulaarsusega jooksutab , mitte sinna iga pull request'i juurde . no mis tähendab , et see bias on nagu sinnapoole , on ju , et ma võin nagu rohkem lükata sinnapoole ja mingid asjad , mis peaksid olema seal põhikomplektis , sinna tegelikult ei jõua . Okei , see set , mida jooksutatakse iga kord iga PR-i peale  on
on selline , mis , mida me pigem teeme tsentraalselt , see jääb ka core'i nii-öelda valdkonda . et meie selles mõttes vaatame selle üle , et see set oleks nagu normaalne . et see , mida iga arendaja teeb , need on rohkem nagu nende enda set'id sinna jaoks . et see päris nii ei ole , et sinna igaüks suvalisel hetkel lisab midagi juurde . okei , et siis noh , mõtlengi , et siis see core tegelikult pakub ka arendajale sellise , kuidas öelda , otsustustoe , et mul on nüüd üks test , et äkki see peaks olema seal ja siis core aitab selle otsuse teha . sest eemal olles , ühes konkreetses vertikaalis olles võib olla väga raske seda otsust teha , et . ja on küll raske , aga noh , teisalt jälle  sa tead seal vertikaalis oma nii-öelda toote KPI-si , oma meetrikaid , mis on sinu jaoks tähtsad , on ju , meie võib-olla neid detaile nii hästi ei näe . ja no siis see kombinatsioon sellest suhtlusest on see , mis aitab seda otsust teha . Räägime korra tehnilisest poolest ka veel , et seda arhitektuuri poolt sa põgusalt mainisid , sa rääkisid ka sellisest nagu monoliidi tükeldamise temaatikast  et kuidas sellega läheb või kuidas te sellele probleemile olete lähenenud , sest noh , seda monoliiti kuuldavasti saab tükeldada mitmeti , et kas me alustame sealt baasi poole pealt või uutest teenustest ainult ja jätame selle vana asja puutumata , noh , et kuidas teie seda teete ? See lugu sai alguse aasta siis oli 99 või kunagi , kui see ettevõte tõsisemalt tegutsema hakkas . siis nad hakkasid muidugi ehitama kuskil ühte brändi , ühte asja , eks ole . siis nad vaatasid , et oh , kuule , aga me võiks teisele turule veel minna , tegime sellest brändist front-end'i koopia , back-end'i sidusime kokku , kuskil on configuration , on ju . ja siis klassik , eks ole , ja siis juhtkond vaatas , et kuule , meil läheb hästi , et lähme veel sinna turule ja ostame selle ettevõtte ja anname neile ka . toome lihtsalt nagu kasutajate andmed üle ja migreerime ära ja noh , kõik toimib , on ju . ja siis ehitati paaniliselt kiiresti üht kihti muutujaid if lauseid , kuule , see on teistmoodi , ehitame seda . kuni siis lõpuks saadi aru , et kuule , see asi on kasvanud kohutavaks , ütleme sihukeseks kompotiks  see tegelikult juhtus veel enne , kui me tegime seda vertikaali muutust , ehk siis oli olemas , ütleme , projekt , mida me nimetasime Texon Evolutioniks . kuna meie back-end'i põhiline nimetus on Texon , Petsonis kõik asjad on son lõpuga , on see siis . see on kuidagi sihuke Rootsi ettevõtte eripära , et kõik asjad on sedamoodi ja  seda hakati juba siis läbi vaatama , et okei , see asi ei toimi , see asi ei ole mingil juhul võimalik pilve viia , mis on tore asi , eks ole , hakkab varsti tulema . et seda on kõik vaja teha , siis hakati seda laiali lõhkuma ja eristama . ja kui me jõudsime nüüd sinna vertikaalide loomiseni , siis see projekt oli parasjagu nii kaugel , et kuule , sellel asjal on jumet , seome need kokku ja teeme seda kõigele  vahepeal nimetati kogu projekt ümber Detection Revolutioniks , siis veel millekski ja nüüd on ta nimega Portability . palju asju on tehtud saanud , aga praegune rõõm on jõudnud sinna kohta , et jah , erinevad service'id on nüüd jah , enam-vähem ära eristatud üksteisest kõigele , mitte ainult uusarendusele . aga nad on , ütleme noh , nad on ikka kääridega jõhkralt lahti lõigatud  aga nad ei ole nagu veel optimeeritud omaette toimima , ei ole normaalset nii-öelda API layer eid kirjutatud , asju tehtud ideaalselt , et seda me ei saa niisama lihtsalt pilve viia . Integration by database on ikka veel nagu asi , mitte ei ole noh , mingisugused service'id vahepeal on ju , et see pool on ikka veel suures osas töös , paljud asjad on küll ära tehtud ja toimivad , eks ole , aga kindlasti on mingisuguseid baasasju , mille kohta  oot-oot-oot-oot-oot , ma mäletan , et keegi teadis sellest midagi , aga see mees on juba 3 aastat ettevõttest läinud , et huvitav , kuidas see toimib . et noh , neid asju ikka tuleb ette , et . aga kas sa ütleks , et te jäite selle lõhki lammutamisega natuke hiljaks ? jaa , kindlasti . et see oleks pidanud hakkama juba seal , kus tuli nagu kolmas klient , mitte siis , kui tuli nagu viies . 13. jah , loomulikult , see on ,
see on kõige raskem osa nagu sellest vestlusest, et kui äri kasvab mühinal, et kuidas sa ütled neile, et jõu poisid, kuulge, ärme nüüd kasvatame aastakese, teeme siin nagu, ja, teeme nagu teise asju, et see on, see vestlus on jõle raske teha nagu. Mm-hmm. Ma küsiks nii palju, et või selle aspekti alt, et millised on nagu koori vaates täna sinu nagu väljakutsed, on see mingi skaleerus, kvaliteet, security? Meie koha pealt on kõige, ütleme see front-end evolutioni lõpetamine, et me kõik saaksime sinna Marko front-endidesse sisse, et see on, oleks järgmine suur võit. Me just hiljuti lõpetasime ära, et meil ei ole on-premises serviseid ei ole, et me oleme kõik on pilvesse ära viidud, see on nagu hea. Aga järgmised kaks, ütleme asja sinna juurde ongi see sama nii-öelda kvaliteedi pool just nimelt load testimise koha pealt, et ma küll ütlesin, et meil jookseb standardset läbi, aga see on ikka ütleme noh, lapsekingades, et meil jookseb tõesti minimaalne set ja see on siukene noh, ta jookseb, aga sealt pealt veel suuri järeldusi teha ei saa, sest testkeskkond pole veel ideaalselt vastupidav sellele kõigele ja nii edasi. Et see pool kindlaks teada, et millal meie süsteem on halvemaks läinud ja millal paremaks läinud, just selle poole pealt on oluline. Ja ütleme kolmas nüants siis on kiirus, et kui iga üks teeb oma vertikaali, siis nad näevad veel selle kiiruse asja, aga kui see kõik nagu kokku läheb, siis üldise kasutaja kogemuse läbi kõigi vertikaalide selle kiiruse ja mugavuse nägemist, et seda peab veel ehitama ja ühtlustama, sest siin hunnik äppe üksteise sees tekivad väikest viisi probleemid, mida rohkem me paneme juurde erisusi, mida rohkem on erinevaid seadmeid, brausereid, mida toetad, eks ole. Et selle ühtlane vaatamine ja ka seda, kuidas me siis seda vaatame. Okei, Google Analytics näitab sulle midagi, SiteSpeed IO näitab midagi muud, eks ole, Grafana mõõdab kuskil midagi muud, et kus ja mida me mõõdame ja kui me üritame seda mõõta veel iga kliendi jaoks kõikides regioonides, siis seda pilti on päris raske kokku panna. Mm. Mis see koori nagu liidestus on, mis tehnoloogiat seal on? .NET on põhiline. Ja noh, frondi poolel loomulikult on TypeScript, meil Angulari baasil me oleme, et seal on. Aga jah, .NET põhiliselt. Aga räägi sellest mikrofrontendist veel lähemalt, et kuidas te sellega nagu hakkama olete saanud või mis lähenemine seal on võetud, et kas neid komponente sa ütlesid, et tahaks seda, et neid saaks paigaldada eraldi seisvateks. Et kas neid siis saabki, kas neid siis tõmmatakse kuskilt sisse runtime'is või te olete võtnud selle suuna, et neid ikkagi nagu ehitatakse nende nii-öelda erinevate teenuste koodibaasidesse jooksvalt sisse. Kui see frontend paigaldatakse, kas ta paigaldatakse ühe tükina või siis on nagu erinevad frontendid, mis kuidagi on kokku lõimitud? Me natukene hakkame sinna minema, kus minu teadmised jäävad high levelile sellest asjast, aga meil on core ehitab üks shell appi, mille see siis eraldi deploitavad appid saab kaasa tõmmata ja see shell seob nad kokku üheks mõistlikuks siukseks kasutajakogemuseks ka tehnilisel tasandil, et nad on eraldi deploitavad, on eraldi tükid, ehk siis nad runtime'is seotakse kokku. Aga jah, see shell app, mida siis core teeb, tõmbab nad kokku ikkagi ühtleks, et nad päris eraldi nagu ei jookse. Mm-hmm. Et see on üks ühe sellise raami arendus, mis tõenäoliselt pakub kogu sellise noh, jagatud konteksti autentimise ja kasutaja info ja võib-olla midagi veel, eks ole. Ja just täpselt, sessiooni, geolokatsiooni info, kus me oleme, mida me tohime teha, mida ei ja sealt siis saavad nii-öelda erinevad vertikaalid otsustada, et mida me siis teeme. Me pakume selle baas info, nemad otsustavad, mida sellega teha. Ja see, jah, seda seotud konteksti pakub siis koorise osasel sees. Seal tekivad järgmised tehnilised probleemid, et kuidas me lahendame service-side renderingi asju ja muud caching'u küsimused ja sinna juurde. Et see on, ütleme, arenev valdkond ka meie jaoks, et päris kindel ei ole, kuidas see kõik välja kukub, aga hetkel
mingil määral toimib, nii et me näeme veel suurt optimismi selles osas, et see on parem lahendus kui see, kus me enne olime. Mm-hmm. Siukene väike trikkiga küsimus, et kui arendaja kandideerib tööle Petsonisse, eks, ja Tallinna kontorisse näiteks, eks, et mida ta nagu peab silmas pidama, mis ta nagu vastu vaatab, et äkki on mingid sellised kultuurilised põhimõtted või spetsiifilised oskused, mis on teile ise loomulikud, mis võib-olla ei ole nii laiatav. See on tõesti trikkiga küsimus. Alustame sellest, et meil tiimid on vägagi üle lokatsioonid ja tegelikult laiali. Et ma praegu peast ei suuda mõelda, kas meil on mõni tiim, mis oleks tervenisti ühes lokatsioonis. Ei üks on, ei ole. Ei tule praegu pähe, võib-olla on kuskil, keda ma ei tea. Et meil väga palju on jagatud, et tiimil osad liikmed on, ma ei tea, Stockholmis, teised on Tallinnas, osad on Maltal, teised on Tallinnas, osad on Budapestis ja teised on siis aga isegi nagu sama tiimi lõikes on sellist nagu jaotustune, ja. Pigem selline remote ja. First lähenemine. Ja, et tiimides on need inimesed, kes tahavad selle asjaga tegeleda. Ja kes suudavad kokku töötada. Et sealt ka see, ütleme, üks eripära nendele inimestele, kes meile tulevad, mida me vaatame, on tahtmine midagi teha ja tahtmine midagi õppida. Ja natuke ka sellist suhtlust ja et kui sa oled ikkagi teiste inimestega üldse suhelda ei taha, siis on, no, see on raske asju teha. Et siis vaatame, võib-olla on mingi nurk, kus saab midagi teha, aga see ühtsus on nii-öelda koostööühtsus on ikkagi tähtis, me peame suutma seda teha. Töötada. Sest noh, lõppkokkutus ei ole vahet, kas igaüks töötab oma kodust või nad töötavad, eks ole kontoris ja kontorid on eri riikides, et noh, see sein on ikkagi olemas ja sa pead olema mingil määral läbipaistav ja suuteline rääkima oma tööst ja oma probleemidest. Et see on seal juures. Ja noh, see tagab selle, et sul on võimalus töötada ükskõik miukse tiimi või tehnoloogilise valdkonnaga ka läbi Petsoni, et tahad, okei, DevOpsist sai kõri, nii ma tahan teha backend arendust või ma tahan database ehitada, palun väga mine teie, ole ainult mees ja näite välja, et sa tahad teha. Väike täpsustav küsimus selle samal lõigu kohta, et kas ütleme selles tiimis need arendajad kasutavad sama idet ja sama platformi arenduse opsüsteem? Suuresti. Aga mitte tingimata. Et see on neil valiku kohta. Põhimõtteliselt küll. Me, ütleme, suur enamus kasutab ikkagi Windowsi ja enamasti on see Visual Studio põhised ideed. Aga see ei ole ametlik limiit. Kasuta, mida tahad. Peas, et sa asjad tehtud saad. Lihtsalt korporatiivne IT ütleb, et need asjad on toetatud. Kui sa tuled mingisuguste muud asjadega ja sul need ei toimi, siis sorry, me ei suuda sind aidata, et siis sa oled omal käel pead need ära lahendama. Ning kuskil turva tuleb ütleb, et kuule, see applikatsioon on väga kahtlase mingisuguse kommunikatsiooni või memory patterniga, et palun neid mitte kasutada. Et, aga põhimõtteliselt jah, et nii Mac kui Windows on tegelikult toetatud, kuigi Mac on märksa vähem levinud, aga jah, Unix nagu kasutada, et mõned on. Peale, et see juba seab teatud piiridest. Seal jah, on keerulisem seda teha. Aga, on küll. Mitte kõik samas ei kasuta .NET, eks ole, et kui sa oled põhiliselt teed DevOpsi asju, siis see ei ole võib-olla tingimata oluline. Siis võib-olla just tahaks Maci kasutada hea terminali pärast. Noh, terminali on igasuguseid toredeid. Ei ole veel Windowsi head leidunud, sa pead mulle pärast soovitusi saata võib-olla tiimikeest küsima. Ja, võib vaadata küll, siin hiljuti just oli mingisugune uuem variant oli välja, mis pidi päris hea olema. Aga küsin aga hästi see, kiire ja konkreetse küsimus, et kas eelistatud suhtluskanal on e-mail või messaging? Once you go Slack, you never go back, oli see hüüdlause, et jah, Slack on põhiline, e-mailid on rohkem siuke tigupost, et ametlikud otsused ja teada anded on e-mail, et muud asjad on ikka messagingid. Kuigi tuleb tunnistada, et see väga palju on tehtud tööd just ütleme siukse inimeste juhtimise poolega, et õpetada inimesi
leidma distraction free aega ja ehitama seda, et me saame keskenduda. Arendustöö on ikkagi ju suures osas loovtöö sügavad mõtted, sa pead jõudma sinna tsooni, on ju. Sa pead leidma selle aja ja vahendid, kuidas sa igasuguse segamise suudad kõrvale lükata. Et seda niukest kultuurilist muutustööd on ka vaja teha. Et jah, loomulikult me suhtleme palju ja me peame olema nähtavad, aga kui me ei võta seda aega seal teha endale keskendumiseks, siis see context switching on üks kohutav. Kuidas te seda saavutate? Kas see on lihtsalt läbi koolituse, teadlikkuse tõstmise või on seal veel mingid võtted või nõksud, kuidas seda teha? Ma ei tea, suunata juhte, et mingisuguste praktikate suunas. Näiteks ma ei tea, koosolekud see vabad reeded. Täpselt. Me oleme... Kui me selle vertikaalid lõime, siis me lõime, ütleme ka siukse toetava struktuuri juhtide tasandil, et meil on siuke tore roll nagu PDM, see Product Development Manager, akronüümine ei ütle midagi, aga tema roll on olla mitte operatiivne. Ehk siis juhtida, põhimõtteliselt me võime neid agile coachideks kutsudeks ole, aga just, et juhtida seda arenduskultuuri ja teha tööd tiimi kultuuriga ja aidata siis inimeste juhte suunata ka neid õigeid mõtteid tegema. Ja see nende juures on ka see roll, et kuidas me siis inimese koolitame edasi, aga juhtida tasandil ka samamoodi, et ei ole, kõik asjad ei pea olema koosolekud esiteks, lõpetage see jama ära, kui see on email message või Slack küsimus, siis teeme seda seal, kasutame Threade ja arvutame asjad, saab kõik asjad ära teha, et mõelge ise ka, et kõik ei pea lihtsalt rääkima ja inimestel on väga, sõnum on vähemalt kohale viidud, et kui sa ei tea, kas sa peaks seal miitingul olema, siis ära mine, kui sa ei tea, miks see miiting on tehtud, kui see agenda pole selge, ära mine. Kui sellest tekib probleem kunagi, siis sinu inimeste juht kaitseb sind, ütleb, et aga see asi on selge. Loomulikult ole ise mees ja küsi ka, et kuule, mis värk on nagu. Võibolla see lihtsalt ei pand tähele mingid informatsiooni, mis oli mujal jagatud. Sellised agenda, vahepeal olen ka kuulnud sellist reeglit, et kui agendat ei ole, et siis ei pea kohale tulema. No et kui on lihtsalt ja, nagu koosolek, et arutame seda. No mis me siis seal arutame või mis see eesmärk on sellel asjal, et kui see ei ole korralikult püstitatud, et siis, siis see ongi võibolla selline koosolek, mida ei peaks toimuma. Ja täpselt. Ning ka väga hoolikalt ei ole on räägitud juhtel, et ei ole mõtet aega täis venitada. Kui sul see kord ei ole rohkem rääkida siis ja oli buugitud tund aega, siis 15 minutit, et on, lähme laiali. Et ei ole mõtet seda teha. Ma tean osad... Vertikaalid on täitsa leppinud kokku, et neil toimuvad miitingud ainult päeva teises pooles, osadel päevadel. Et hommikud kuni lõunani on miitingu vabad. Et kui tiimis siseselt te lepite kokku, et te tahate seal midagi teha või arutada, palun väga raske käia. Aga juhtkond või siis ütleme mingisugused välised stakeholderid ei topi sinna miitinguid, et seda teha. Mm-hmm. See on hea, see on alati hea, kui tiimil on mingi aeg, kus nad teavad, et kui meil on midagi tähtsat, see on alati aeg, mille me saame selle koosoleku teha või selle arutelu teha, et seal ei ole nagu midagi ees. Ja just nimelt, see autonoomse tiimi mõte, idee ongi selles, et seal on olemas mitte ainult nagu arendused profiil, vaid ka tegelikult ka stakeholder võiks sinna tiimi by proxy kuuluda vähemalt. Ja nemad peaksid suutma omad asjad ise ära otsustada, sest nemad teavad, mis neil toimub. Ja kõik välised mõjutused ja seotud asjad, eks ole, need on lisadeks, nad siis ise peaksid saama otsustada, millal see neid mõjutab ja nii. Paperil ilus on, kui reaalses elus välja paistab, eks ole, et raske on, aga on näha tiime, kes on suutnud selle väga ilust endal käima panna ja kellel endal on disipliini ja küpsust aru saada, millal nad peavad olema ise aktiivsed ja millal nad saavadki öelda, et jõu, kogu kõhi, ei, meie asjad on teistmoodi, meie teeme teistmoodi. Kas see on ka valdkond, mille kohta te teete näiteks retroosid, et aru saada, et kus me täna oleme, et kogu aeg selles nagu rütmis olles, see võib üsna kergesti nagu kalduda ühele või teisele poole, lihtsalt ja me arjume ära selle muutusega ja me tegelikult ei ole nii optimaalselt, kui me tahaks. Jaa, kindlasti.
tiimi retrol on üks asi, aga et aru saada, et kus me nüüd selle kultuuriga oleme. Et see ongi selle meie selle PDM-i nii-öelda siis vertikaali kultuuri hoidja nagu põhiline roll, et aru saada, et oleme siis nüüd läinud sinna poole, oleme teinud mingi edusammu, et seal jah tehakse, mis nad teevad korra kvartalis, vaatavad nagu inimeste juhtudega tagasi ja tunnetavad seda, et meil on loodud siuke, ütleme, area development model, kus me siis üritame erinevates dissipliinides, oleme panud kirja, et millist käitumist me näeme mingisuguse tasandil, mingisuguses asjas, et üritame siis läbi selle endale vaadata, teha seda peeglit, et oleme me siis arenenud või kuidas meil tunne on, et on see siis sinna juurde kuuluvad siis nii-öelda arendusprintsiibid on ju, et kui hästi me neid jälgime kultuurilised ja koostöötamise asjad, et see võimaldab niisugust seda tasakaasi vaatamist nagu hästi kui teha. Palju neid product development managere on, et kas see on iga vertikaali koht on üks või on seal mingi teine jaotus? Igal vertikaalil on vähemalt üks, mõnel vertikaalil on kaks, natukene sõltub suurusest ja keerukusest. Et kuidas see on päris suur hulk ikkagi, päris suur investeering nii-öelda. On küll, et... Ja. Vaataks veel korra sinna, sa mainisid, et tegelikult olete selle cloud migration ära teinud, eks ju, on-premist nagu lahti saanud, on ju. Et palju tarkvara arendusprotsessis on nagu sisemisi tööriiste, mis on endale deployed. Ma panen ühe juurde, et palju on neid, mis on ise arendatud ka. Ehk siis kolm tükki, ise arendatud, ise paigaldatud ja SaaS. Yeah. ise arendatud on meie deployment tööriist nimega Pego. Mingil põhjusel see ei olegi son, ma ei tea, kes seda tegi, et see nii läks, aga Pego on tööriist, siis millega me paneme asju pilve, et deployment tool see läbi on seal. Muid ise arendatud asju ma pähe ei tule praegu. Võibolla ma lihtsalt ei tea. See on lihtsalt üks levinumaid kohti, mida ise arendatakse sageli. Ja, sest et noh. Ja seda peab kokku korjama kogu selle pundi nagu, mis kuskilt mujalt tuleb. Just täpselt arvestades kõiki võimalike keskkondi ka, sest on erinevus. Kui ma ütlesin, et me oleme läinud pilve ära, siis see on seotud frontendiga. Hunnik backendi on ikka veel täiesti konkreetsetes meie riistvaras. See on tingitud osaliselt ka teatud riikide eripäradest. Näiteks Gruusias on meil täiesti oma instants füüsilist raudvara seal riigi sees, sest et nende riigi internet riigi siseselt on väga hea, aga riigist välja on päris kehv, nii et me ei suuda tagada normaalset latency vähenemist selle, et normaalselt kiirust, et me pidime lihtsalt füüsilise uue instantsi ehitama selleks, et seal riigis toimida. Aga palju meil on SaaS lahendusi mõned, et ma isegi ei kujuta, et mida kõike selleks lugeda, võibolla ma ei tea piisavalt meie asjadest, et GitHub on aitab meid igast asjad üks teha, GitHub Actionite peal on paljad asjad juba ehitatud ka, et need on kindlasti SaaS lahendused, siin ei ole mõtet hoida, Amazon Cloudi me jookseme, eks ole, kõik need toetavad asjad tulevad ka sealt. No nii, aga me vaatasime siin organisatsiooni, arhitektuuri, sellesse vertikaalide platformide sõltuvuste poolde sisse ja samamoodi. Aga kas on, ütleme, mingisugune selline nüans, vaata ma natuke põukisin seda, et arendaja peab millegi arvestama, kui tuleb petsonisse. Et kas on mingi nüans, mida sa nagu oled siin aja jooksul näinud, et nagu gaming... See on nagu embedded asjaga arendusega ilmselt ei ole mõtet võrreldes, seal on nagu täiesti teistmoodi. Ja, õigus. See asja ei too, soo küsimus ei too hetk märkamata. Petson selles industris, see industri eripära tuleneb eelkõige sellest, et ta väga, väga kiiresti muutuv.
kõik riigid reguleerivad oma turgusid. Juriidilised inimesed või poliitilised inimesed, kes otsustavad reegleid, ei tea tarkvaraarendusest tihti peale suurt midagi või kui kaua see võib aega võtta, siis nad otsustavad, et 3 kuu pärast olgu nii. No siis mõnikord tulebki lihtsalt nii teha, et 3 kuu pärast oleks nii. Ja see loob meile sellise, ütleme siis, mõnes mõttes kaose, et meil kõik on kogu aeg muutumises. Et me peame olema valmis muutma kõike ja kiiresti. Et sellist, ütleme siis, igavat hetke, kus me saame 5 aasta plaani paika panna ja rahulikult nokitseda, pole olemas. Nagu sellise korraliku plaani see... valmis ja siis tuleb mingi regulatsioon, et mis lööb selle kõik pea peale. Ja absoluutselt. Ja kuna me tegutsemegi ikka väga palju erinevates reguleeritud turgudes, siis see mõjutab meid korralikult. Ja kuna see valdkond on, ütleme, siuke pidevalt muutuv, mis tähendab seda, et ärilisest poolest on ka konkurente, kes üritavad pidevalt olla paremad kui teised, sest konkurents on väga tihe, eks ole. Kui palju raha liigub, siis you know, palju inimesi, kes tahab sellest kasu lõigata. Ja kui keegi mõtleb välja mingi hea featuuri või lahenduse, mida teised pole enne teinud, siis kliendid jooksevad sinna jõhkra kiirusega kokku, mis tähendab seda, et me peame väga kiiresti matchima seda funksionaalsust. Et eks meil ei ole ainult regulaatorid, kes leiutavad asju ja oma tootearendajad, kes leiutavad asju, vaid ka konkurendid, kelle peale tuleb nagu vaadata ja jälgida, et mida nemad nüüd teinud on. Ehk siis selline pidev kiire areng on teemaks. Kohe küsingi, et mis viimane kõige sellise suurem muutus on no registration play. Ehk siis, et kui varem standard on see, et sa lähed saidile, eks ole, teed on valla kasutaja, siis lähed deposiidid panka raha, siis saad midagi teha. Noh, meil on ilma rahat on vähe asju teha. Aga siis mingid meil mõtlesid välja, et kuule, et aga teatud kohtades deposiidi tegemisel me küsime samu andmeid, mis registratsioonis. Et me ühendame need kokku ja inimesele jääb üks samm vähemaks. Et ma tulengi, teen deposiidi ja ma saan teha. Et ma ei pea tegema seda tüütud registri täitmist, eks ole. See päris igal poole toimi. Mõned riigid omavad lisareegleid, mida tuleb sättida ja teha ja nii edasi ja nii edasi. Aga see oli asi, millega siin mõned konkurendid tegid kiiresti 100 miljoneid. Et siin tuli, see asi tuli ka kiiresti üle vaadata, et me saaks seda teha. Ei, ma tahtsin küsi. Ja siin. Priit tahtsid midagi. Võt, me mõtleme juba samamoodi, ma tahtsin sama, asja pakkuda. Ma oleks traditsioonilise küsimuse. Et kuna meil siis episoodi aeg hakkab jõudma lõpupoole, kas on veel mõni küsimus, millele sa olid valmis vastama, aga mida me tegelikult ei küsinudki? Te küsisite ära mõned nii-öelda industri erinevused, mis on põhiline ja me rääkisime ka siin natuke värbamise nurga alt ära. Isegi ei tule kohe pähe, mida te oleks võinud veel küsida selle teema raames, et võibolla me võiksime rääkida siin eks ole, mõõdikatest, kuidas me teame väärtust, et noh, et kui me loome seda registration flow'd, et mis seal point on taga, et kuidas me siis räägime või kuidas need siis oma stakeholderitega oma prioriteete seavad, aga noh, see on ka võibolla pikem. Aga võtame hästi lühidalt, võtame just selle vertikaalide vaatest ikkagi ette, et kuidas need vertikaali tiimid enda siis tulemuslikust mõõdavad, et kas seal on, ma ei tea, kvartaalsed mingid KPI-id seatud, mingid muud mõõdikud, kes ja kuidas neid seab? Meil on, KPI-id on väga lihtsasti võetavad, sest igal, ütleme, äri nurgal on oma mingisugune mõõdik, eks ole, mida nad vaatavad, et kui palju meil on uusi registreerituid kliente või uusi depositeerivaid kliente päevas, eks ole, või kui mitu klienti kukub ära pärast esimest deposiiti või kui kaua läheb aega selleks, et pärast kliendi sisse logimist kuni ta alustab mängu, sest see aeg on see, mis on kliendi jaoks kõige igava. Klient tahab saada oma entertainmenti, ta tahab saada seda mängima ja kõik muu, mis enne vahele jääb, on tüütu. Ehk siis see on mõõdik, mida kasutatakse selleks, et aru saada, et kui me seda vähendame järelikult, me oleme midagi hästi teinud.
ja need osad mõõdikud siis tulevad äri poolelt. Tehnilised tiimid lisavad sinna oma asju, mida nad tahavad vaadata, eks ole, on see siis mingisugune jõudluskoormus või ressursikasutus on ju. Ja sinna kompoti peale nad teavad kehitada, et kas me nüüd teeme häid asju või mitte. Et see on pigem siuke koostöö, mitte nagu ülevalt alla blanket KPI täida seda. Ja kui sageli neid nii-öelda üle vaadatakse, et meil ikkagi õiged KPI-d on ja õiged mõõdikud on? Natuke sõltub erinevatest vertikaalidest, kellel kui tihti mingid asjad muutuvad, vähemalt korra kvartalis. Ma arvan, et tiimid vaatavad oma asju natukene tihedamini, et kuidas see asi No tehnilised mõõdikud, need prioriteedid tehniliste mõõdikute osas võivad muutuda sagedamini, eks? Aga just need üldised on korra kvartalis umbes. Aga jah. Jah, umbes nii. Aga sel juhul tõmbab joon alla. No nii, hakkame otsi kokku tõmbama, et aitäh Kristjan, see on huvitav matk või rännak olnud ja loodetavasti siis Petsonis olevad tuulid saavad ka näiteks tulevikus lõppu totir lisandi, mitte ainult son. Et siis vaata diversity on ikkagi oluline ja inclusiveness peab eksisteerima. Et me peame lisama selle ametliku vabandus iga episoodi alguses. Eesti Keele Instituudi ees jälle läks lappama, aga ja peaks olema. Ja selleks nagu jälle võibolla küll, samas me peaks siis ütlema neile, et palun leike meile sobivad vastad eesti keelde, et me saaksime rääkida eesti keelsete terminitega asjadest, mida võibolla muidu ei ole, et noh, ja nendega väga raske vaielda, neil on need vasted olemas, aga kas me neid kasutada tahame või suudame, see on ise küsimus. Ei tea neid. Ja et kui ma küsin siit kiiresti vahel, et eestikeelse tõlkele sõnale driver, et kas teil tuleb meelde, mis see sõna? Just, ajur on see ilus sõna. Ajur. Töös. Kuulge, aga hoidkem siis ajurid nii-öelda päevakohased või tahtsin tõlkida up to date. Aktuaalsed. Hoidke ajurid aktuaalsetena ja uute ajurite valguses. Ja aitäh kuulajatele ja kõigile meie teemade soovitajatele. Ootame endiselt soovitusi ja põnevaid arutelusid ka meie Facebook grupis näiteks. Aitäh. Tänud kutsumast. Kuulmiseni.